County. Mwanchomo ligerere bwegeta seni kia Ndizi TV ebunge seneta seritukori tanga nikegemenira nyarako bagiye gucaka ebikaro byaye eligo kwanera omuswada bukumurusia abisi mugavana we county ya Meru Kawira Mwangaza nekirabano mokonyi bo mugavana se county ya Uasinigishu John Bororoti abereka wetiya emeremo magega yokurarwa bunaniga berega kwenyorera emerema sensemo yoboererania naboigo gutumiki bwekerero ase chinse chesko buna omo CEO karenga gosengati yali atokwareganete mwanchomo ligerere marago baya bono imeye Emanyie Jumatato Ensa Eyemo yabona mugoroba namanga bereka okorekana kurobwaga kietewe gachinse chigaso kubatirana nabariki baito tobere togosangiriria nago kwariganiria asenchera erejo bwekirano to kwarigani imeye Emanyie Jumatato Ensa Eyemo eriyo tobe togosanga amonayo goikomero tukumanye bunabereka watka korwase chinsinyo au Nyarabuna nabakuganira otanyara asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otanyara wetera Ndizi TV News wetera se website ya www.ndizitv.net mwanchomo ligerere nabogo tobwatia nabigonyora ulitoko batara nara kura sensemo ya kabere studio connecting ago jerwetera somo na hoye manjeri ngakoro kwa Lydiah Mose na ngoro kwa Josephat Amisi Litriane Everlyne Osero sara bumanyira ro kweneke achibichanerio gicha wikera senchira bene toko kwarigani erio tobe togo sanga amo goika omoerio Emanyie Jumatato Ensa Eyemo yabona mugoroba nigo togechaka kura se county ya Nyamira nene abamenye kurwa ase ensemo ya muturumensi yego toka ase bunge ya Kitutu masaba nigo banyareko bagweso kena koboria abaraye banyarete ko babako bachora ngabanyareko bakobanekeria emero bire ya betambe ya magendro he maga ya barabuko murungani ngani nigo banyareko bagotigwa maiga ase emero bire ya magendra so bwangoiga okona ase enseme yo nigo baganirie chire yere asayo koigorwa bene na gochake merimo morioka ase boigo babere bakoboria buna ebirobo byabo tukobe bikobekwa eriogo konya ase okobeka amangana yoburendi koroseri wa chipara nabo igo kugania omunyakonda uyokurima epare yokonya kweneke bunangwa kwango yare murubiri uboko yerosia asentire Eyemo yokubaruroberia chinga kichobosombi chinga kibarasobokorerwabo okoborwa ko burendi bo igo ngati yali banyarako bakoyebeka bosyo ngagutomonye muri Kito Paul Cup okara bagukwana monegeta senekeiga amenya baiga kurasinseme chega nigo bagendreko bakwerera njira bagendreko bakumbigwa kemagenderero yega se wode ya gachuba abakwa mutu kwate ni gore chipara to ere chi promise chinde kitari goikirana na ko 2017 this application chiachira katiga chinyinge lakini ntoraranga application yite ya muturumensi nga yachiete omo MCA nga yachiete muturumensi amakori ale muturumensi tata kiri kurbo omo MCA echiro ebekiro muturumensi yo yabege twe tona ligi entoki nigo baharerere igoro yechire yagache twasaye gasama tukamagiga gintobono baburira barikura sorgo ngoro iga kubwatrana unenjire Eyemo yokoro ise chire yiga elio kwenekia obonchereria echire guru nyagara Mose tanya rosatia asogete paje de chichiro buna kwete ne chire chia kwete n'abantu bane baririre uno maena bagoteba ne chire itoga igatoroze ngane cyombe kibe kirororo
tari chiro ya bantu yarenge kuna ntu abangina kora tatwarenge getungo twao ni rone kabichi twao ni bona bangire gutoigorera mbe tawo gete kaera twa agaje tuna ne bintu tokoneria ndobu atis tokobeka enyombe bantu batagwire bakorire bone eribosa ngai tutokoneria bintu buna keroka ete twa agaje tumarigiti eiteyo ndoma kesi yachiete gocha bone tawo gete tigabato igorere ande batobekere merangwa togosiekera nyakende bato igorere echiro agukwana boigoni go bagendere ko bakwerera enjiro musunto gendere ko bagugwa casting seme chiganire chingagi chamagaroba asebono baganirie lishirika lya Kenya Power gusegasegera estima nabo igo kugania ebirobu kubekwa sajaiga elyo gotinya obolende chingaki chebutuko unembura yarolekana iga agastima akaka gutamukubura nembure ko yaigure embori yaigure embura so iwe nali gusaba umuntu tenete department ya Kenya Power ku Nyamira akiato kon ku transform abege to bofusio boko ikera kerenga wono nona abantu babwate biasara biko deal next ma babwata boko na security mbabege te kitanje agitira ko timanye tinga sana ngechikuru bakobeka kitaya mutume chiasi na kubeka kyagera umusunto ko mutumize Christmas ya chiri nono montago zikosoka jenda sabe county government no mu mzio wachuba wasoto como sabaso kwacha kwa anyuri mutume zinero anyibekera security nigo boigo baereire nchira abanyanyimbo korwa Osero ngoro iga bagendere ko bagwetera Eyemo nene anene chinga kicho korwa bokoreri bwabo cyasaba menye korwa sinse mechiga asiba muganiri umujumbe bworo ngo Mose Clive mpanegi seiro kwene kibuna cya bisi cyanyara ko bagakora isya saja iganene cyabagambi watwarari bagasa abanyanyimbo baranyara ko bakwene kiyago uruwo bokoreri bwabo cyase abananchi chinga kibaganyete getuo cyanyanyimbo kora isiwa polisi nere nene yaje tuguturinda ekera machambasi ari gutoita ikagera bagacha wari numpabwa atio bisi hase bago ikaransa baturikera makongwaito no mamonto ndo kubwatugo bwata sida airumari asta yakobeka igonkuborio mwamkio minto korante mchoba igorera kabisi akamo asina bara bago ikaransa barikera bananchi bakoberaga ikamuna abantu raya ngibachete kokora tokonye korante no mweli oyeni go bagendere ko baba kumubulyo mo contractor yo koroise pale ko ruchinsa mu kiri cyage kanugwe casting seme kiga cya muturumensi ya ikahatinsa mu kiri cya birongo wene kibunango gero isiale ili kunyara kabage ko bakonya bamenye ko casting seme kiga asobo sombi pare yu ekene pina watu angaine tuchitroke chikabe kupara chikakorore pare yu na be pare yu teta mauru mama bekire para amara wale metwansi pino watu ngire para chusiga bara bakayo president ngo chere gaiga bakayete turakita yembe gakorora bakora iga nandi gatigira abugo ruipari nyanya gokunu ntoma etenga contract nere lakini neire tenga ragocha kokora twale ko basaba contract eje akora chibe senchi so agete eche kole atogo sabo mwempio ito no mugabano ito no masene to itanda nsi ese moigwete aki anja makonya abantu ba muturumesi gokura tore bano egingo reporter geta senikya wanjete kya Ndizi TV inchego nkuru kwa Polycarp okara Mwana muriketo Polycarp okara soroboti oru korwase county ya Nyamira togo skabusia nene korwase county ya Kisii nigo Eyemo yo mugaka Davis Mugare numungino yeros kwambuka Mugare korwase kinyoro kya Nyametana yotoka sewodi ya sensie bunge ya Kitutu Chache North eri no muichano magega yo mwanobo bwe myaka 5 gosira korwase enka ichime emetinyebere yabereke wetabono kolengana ne amateyo nige goteba umwano yaserie tamikanya ngau mugari niganyarete ko bagakorusigwa korwase skuru yanyarete ko baga ko yasoma ase omumura elieto mari banyarete ko bawikira nase skuru yechinga kichomo timoko bwa break banyarete ko bakumurusi ororo tawikira boniga he amateyo tiranyara ko bage kuroto na komanya so umwano bo ari wikira boniga bana nigo bagenderete kuroko boria gochiase onde bwensi oberega korora umwano yo abega waka oroboti elio bamokonye konyora umwano bo mnato kumanyiwa no muriketo dipon asanya ngana yora ukumeti mikatai Bigoro moichano asenka yo mugaka Davis Mugare kinga kyagenderete kurigia o mwana yo bimyaka 13 aseleta mikanya ngagu oyobeteka kubura ko rweskuru ege kakemeti nyebere yarire okwana na mamu mwabo aseleta ros niga kwerera yaiga umwana one nasirete umumura orenge sukuru
ekero arenge sukuru ngachikoganya omwana icheranchi mwana tachetiranchi bono ngasoka para nkoboria abana bande ng'ai omwana agenda gonte bintu omwana riri yarenge breki mumuro onde narenga ororo okorokwa omariba Dominiki omariba Morisi nero icho omorangeri chinsa chia breki basoka nere onye nabo esabari yayo okobora korwa esukuru kapara ngatebiwa n'omwana onde ng'a omwana oyo igo basoka omariba asung'unanitie paki bono konaika nkagenda mpaka sobo kobonyora omoibori oye noare n'omwana omwabo omoke ogo nkomobori ng'ai omariba noare ng'ai aye omariba tagenda ase agokora egasi ari nasoete korera gotirimboka ngoteba ng'ai ang'irere omwana akonduseria omwana esukuru chingaki echiga bune amatenigo baumatete ase bagoteba ng'a omwana oyo iga nero ringo gosemeria kwabo tinaigu omwana one gakoigwekana ande goikera igo kombwate ebirengereria ase eng'encho omwana oyu nere bweka mbwate timbwati mwana onde naende nere ogosemeria ase eng'encho nkaba ng'a egento ogiantu bamaiso nkang'usa kanyora ng'a narwarire konaenda nyagetari nkagenda nyagetari nkabekerwa embeo baada matuko make nkaiborerwa ngacha bono nabonde nebirengererio noemboki mambori gosoa buye igo nabo mbwate ebirengere na omomuro oyo bwa emiaka 30 omariba ng'ai ang'irerete omwana one ase eng'encho gamorusetie esukuru kurinde maega yogwechanda buna ng'ina muntu nigo atachire chiabisi chiabagambi kurinde goika bono taranyora bakonyi bonde abagambi ekera nachiete ororo abagambi nkabateba ganteiba igure kogera ekero nabatebeti bagateba ng'a nkobabori mogocha rende motebio omoibori oyu erinde arigie omwana oyo arete omwana one bakanya kondutaruta mpaka goikera bono iga ichibundiyo bang'ete bantebi nabwate esimi abande bantebi tabwati simi amatebo igo nigekumiretie gekore keiga sebagoteba ng'a buna bakina mbana korora gekora buna keiga chinseme echio aya ntuna twakamenya iga rende nonye nturaika miaka ende ntwanya korora bantu bakobora omwana oyo nere twakumirie oborire bono iki naki giatochandire nabe getochandete chinkoro ainchere abo turi n'omoichano ikero omwana oyo buna konyara igerereriro mwana muna tayo twese nabo tuichanete na tugakumi kiara ntwana korora mang'ana igo buna twakinaga igo gosemeri gwito nkoringa tubegete tuguna gusaba nyasaye asare amo atoke achiche ekenekerero kia bene gochia ase serikali kwango yobotuki elio banyare goikera ogosemeria kwabo konya gotebia serikali enkonye bakinga kitimbwati kende ase ginko reporter gata kia onambe ya mokya Ndizi TV kurwe kenyero Kenya metanda utoke wadi ya sensime yebunge ya kitutu cha Chenuth letria na enkoro kwa dipon asanya Mia mono moriketo dipona sanya se orobo tiorurikira no Amisi nigo gekoba egento ekebekegi masomo iburi uno moiburi karaste nyomba tumaiti mwana waso asari nimaiti none ndagira tegoswa tokorara toro tumaiti mwana wasari kuri no kwegena buna omwana yo nachie gotoka aira nenga sobo na kogendereria na masomaye togoska abosioni go chiskuru chisemchigendere tegosirwa ase orogongo rwa Gusii abwasiri tkorerero omwemsebe wodi ya Gesusu Anthony Nkundi abakawekirana ase skuru yobo bundi ya soma waise yotoka mewodi yo asekirenga yokorotota aborokiwa bari babete bakwenyorera chibasari iryogo chiago somera igoro yoborundia chingaki echio nigo Anthony Kirage hanyara kobaga kogokera maigerio amaya abagendia abuba boda banyare koba bakwenyorera nabo igoko basigitanga amaigerio nyara kobaga kobakonyeri kwegenderia sobogima bwabo bwakira litwango tomanye muri Kito Mildred Momanye abana boda imeye wadi ya Gesusu bono nigo bali nekiba kwegokeria maiga yogokora amaigerio yoborundi bwe pigipigi amone chigali ase skuru ya Soma Wise College na konyora license wetera ase basari kurwa ase county ya Kisii bono nigo litskoria lero omo MCA wensemeyo Anthony Nkundi aikerana asomo igabo kwena na intermediate certificates ochi bali bakurire gosomera ekosi yoborundi na goteba buna imbachikogendera gusira aborokiwa abo
ase chibasari. Ndo mogokori tukoria rero nga abange ngonyora bare chinterim chabo rero naenda abande ngoenda bare gukora amatemu next week Gisusu igatwaire tabantu 60 gochikubayegeria mang'ana yo Burundi abantu aba 60 nimanyete nga bonsi pia at the end of the day ngonyora bare chi driving lessons chabo na next time naende kereto kuja kurwe basari kobwatana no mugabana to Simbarati nimanyete nga naende ntonyora abantu bande barachi kwegero obonteremo bobo elinde by the time togokora nonye tamwe tonyorenga ntubwata abantu gwetani 300 banyodre chi driving lessons banyodre obumanyi bokorundi nonye pigipigi para nonye gari para. Omo director w'eskuru ye Ben Nyagakani gonere boigo atogiriye getambukiro kyo gusegeta abarokigwa wasana n'ekikosi cha amaboko elyo banyorere emeremo egento boigo kyewa okoboko noyo mobwo kuganya okuya omosongo aselieta zedura nyakunde tinde tibana banyara corona amangana y'ekikosi cha TVET technical courses chikosi cha amaboko n'eki abana bali failures yaya mwana ndubensi ekara chire university usatara agende university na abangu babiri ba Hotel Institute nobotoko ba motivation to aba semeli kolumna yaya egere course abange bebeire driving abange begeire amangana ICT amangana computer the technical courses church ko bakonya na numwane kerare university nobokonya warabuna namanyete korosi abana bande tuki diba konya pocket money yo muibuli Nobao chake biashara kia yeye kekera bwate free time omina abana bande onyora chibesa tako ba bega toteme we embrace toteme wanja omumwito toteme wanja chikosi cha maboko ekine kirabe kigokonya abana baito banyaro tware biashara nande banyara ko egendereri Nonyana boni gozidaru aruro kubolia guchase abarai kwene kyangu kabale internet yengia iraba konya basaye gokora emeremo chinse chesiko kuraiga egento yasireru no mo director nare ko basaba ba MCA ba mino igaiga se what na se Gusii engima ba veke embewere engia mono ase chisuguru Nima ete pango nyarenge o kurase serikali nga barete amangana ya ICT babeke MBO banto barigo akanera kende lakini chintindochi amangana ayo nigo toganyete abantu bosi baganyete aborokiwa bali banyora che certificate nigo bamwakira omo MCA we wadie yon naboigo omo governor we county ya Kisimbia aso kubasira elio konyora chi license yecho cho Burundia niambie governor Simba Pola Arati ntebenga thank you aso kubwatana no mheshimiwa itanto nonguni kerage kotorusia chipiki piki saru tapigwa na baridi kosikatore bosio bona na yente tonga ko gandi chigari andengo mwakrambu yamono asoko tokonya una chipara chienge chimbe otoro seiri ono mbia titore ndori ko nyakonyegeri ko para mono muna kurukare ari gora ko basaba minto bons pia bataregera chigari aso bagende kwa para baji chibuango na babakonya kama resesi eko gara ke kari tokonya se matukaya ujimoto Golipotelea egetaseni kya Ndizi TV Lydiah Mildred Momanye Miamono mariketo Mildred Momanya se orobo tioro chinga kiengusana no egendrete igoro yobwaga chibwe university asensemo ya Kyabonyoro imeye county ya Nyamira nigo omwemsiebe wodi ya Kyabonyoro Vincent Benecha abeirega wesokya na kwegerera egetamkro kyokorengana nokuralia kumurai wese Dr. William Samuel Ruto kuona munegeta seni kya Ndizi TV nigo omwemsi wa Nyarya kobaga kwegerera ensemo ya Kyabonyoro na goteba nigo ebwate chipara chingia nabigo chinde mero chisaine ikirachiko chikwene kiabuna university ya Nyarya kobe kwaga chwagwa muchando ndwensi utayo na utomanyi muri kito job mangi university ya Kyabonyoro igo yarwe no mu president William Ruto nonye nabo konyore ngaki ya 2014 gotire university konya tebiri ngoberoro na wikira bono ine ndoto yakiranire ya barai barengo ngaki Chinga kiumurai wense Dr. William Ruto abetega gukora etaro yaye imeorogongorwa Gusii nigo abetega guikerania na gucioria emiroberio emenge ya magenderero ndio tuweze kupata pesa ya kuendesha mradi wetu wa mambo ya stima.
ime county Nyamira nigabete gakorari bene ogochakiwa kwa university asensemo ya Kiabonyoru egotoka ime bunge ya North Mogirango. Hii shamba iko hapa, it's 54 acres. 54 acres. Hiyo ndio tuliambiwa na University ya Kisii. Ya kuja hapa mko na ardhi ya kutosha. Sasa watu wa University ya Kisii mtaenda kupanga ile maneno imebaki. Engane abere koleta liberera ningusanano egati abaraibe county Nyamira. Mtu yeyote anayedai kuwa uamuzi umefanywa juu ya university na yeyote ambaye sio commission, hiyo si halali, hiyo ni kinyume cha sheria. Umusikisi mwaga tumie language ngiya sawa na inchi ba Kenya. Tagungaina abantu ba West Mugirango watei banjira ne university mba konyora bono West Mugirango ne nibwate binte binge industrial parking West Mugirango. Egati abarai babere bakomereria egetambo kerekyo no mubunga West Mugirango Steven Mogaka anene mono ase bakomereria ogotigwa isiko chinga kiokona cha kwabete university ebe Kiabonyoru. Alitopoa siri na watu wa Nyamira wanauliza, watu wawili wataweza sema university, wataweza decide university itakuwa Kiabonyoru. Hiyo university ikae, watu wote wakuje Nyamira, we have all elected members, wakuje tukae nao chini. Kago sanga bene na Ndizi TV nigomo MCA we ward ya Kiabonyoru Vincent Benecha abagago tugutera chinku mabuna Kiabonyoru tebenere chikoegwa e university asengencho nigo ere ase atari kwikereka yato endense bori tigalia magotanga Kiabonyoru ero sana imenage. Kiabonyoru is well served neji para epare koruche birata ya tamukomoni yaika Kiabonyoru epare koruke birgo ya tanyangongo yaika Kiabonyoru epare koru Nyamira ya tanyaramba yaika Kiabonyoru epare koru Ikonge ya taitibo yaika Kiabonyoru. Kiabonyoru is well for abaraiba around ya sante tko mubeke chibesa chingi ya chipare chibe chingi ya university yakaba asa abantu batoka baitera nate babuna ebitambo kero bibwenderete mbyabwate tigwe chinga ke university yare kobekwa ase ensemeyo. Okay, assessment ya bantu barukisi university bakora bagada Kiabonyoru is okay. A community around the school is supporting the university. Abasikari mbale Bunyunyu police post, abasikari mbale Mokomoni a police post, abasikari mbale Getare bako ACC service sasa kurende ya Kiabonyoru imbara inganya na Kiabonyoru. Abasikari mbale Kibirigo, abasikari mbale Nyaramba. So security is enough. Nande ndo anyakonyora visa binene bya insecurity. Nate bali bagalisa ine no bole momboro asoko beka ko university ensemo ya Kiabonyoru kubwa chinsemo chinde baligetie ebekwe obole mombo isa ne we university 54 acres ejisa ine university ya Kabisa. Steve Mogaka daitobeke university West Mugirango obole monga iwore senator kibaso obwa arenge sirongari twabekere industrial park obole mo senator kibaso is only 6 acres. Nasaba barikobeka chitobauti cyabo ensemo na kubeka chibesa chisa ine gusira emiroberi ya magenderero ase e university ya Kiabonyoru for compensation e university ya wendege angobori abaraito bwaterana totike konya kochegania totike konya koramana totike koramana na wananchi buna machambasi yo dispensary e improve abanafunzi bako be university batoke ngonyora bale ryogo gari ne school kira around gari na kiro chimprove because of the university chipara jetu chimprove chichiro chirega na chiro chiroreka. Ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi. Oito Job Mangi ime ya constituency ya Nyaribari Masaba magega yoko kurerwa gose yokwegererwa kwaye omo women rep county ya Kisii chinga kyomara ibwense Dr. William Ruto nataka bakoretaro ya sensema ya ichuni bono niga bamenyi kurwa sensema ibanyere ko bagweso kena kogikiria egekorekyo asebate bire nigo batachiko bagwanchira no kuborwa kwa maskani anaguchaso umo women rep county ya Kisii Doris Jumatato okona chinga kyecho nigo abamenya bo babere bakumwegerera donya na otabuna nigo yerwete kigima gusabwa tomukyabo magendero ase county ya Kisii na monoko gikiria bari babete bakumwegerera chinga kyecho na otabuna wekabono abantu abononya nabo tibaramanywa nigo babere bakuyikirega korekyo na kuganya maskani abene abega kurwewa guchiase donya igonko laani into kiriki aroreka igekero tubwate president ama kosa ari aroreka nite yokoramo mwana ito tonya toto arina magoso tokoraani kabisa se godi ite ya ichuni montonde bwensi ochangiete gento kiri ato sikechuni ani egenteke kio mwana tonya toto mugambi
bali onye kwa bangete sauli yao na ende nawe gotora komanye amangana intomanga ngiye ko erokora mu mugambi amanyete nande bakabona igantora abamanya na ende ntutageti batoramira umwana oito egeko gero umwana oito ne igachetaga tusaba chikura tukamwabuya mbone keragucha no mugambi ingirende bakumuramira umwana oito taratogosera taratotebi manganande igotore buya nere intutagetiga korwekio keiroreru kabere gochiaso umwana ori oito mugambi tori stonya toto igerege shiaka nene konyole president goja seita igaichuni ward igotogo teba mbia mono lakini ori ochikora mu mugambi tonya toto tumemurani na asirudie tena iwo asamangana alitwaroraga iga tonya totari kugererwa iga abantu bamugerera nto bamanyeti nande tumete sabarwete inje no mwiborio ijuni ward amatuka mange iga omwana uri atonya toto no mwana oito no nyoga sogete ku Chelsea wea na mutuku musika tomwa masikani yaye tali ntuto gwana tekute kumotebinga ngaye ya iga mangana alia kere president yacha twayagikeirie ase njera nemono ni ntwa banyane ichuni wodi iga twabekere tikura na batwara robosogu sane kera kwameru ase umugambi igoro na bero bosogu tware gosaba bari bakorete ringana riria na ande mo irorera gakionye murago senye mo iga nto irorera mangana munaria Tokurigireria ria bereka gokorekana isko yorogongo rwa Gusii nigo asentunde gatatu MCB gose umugavana bwe county ya Meru Kawira Mwangaza abakagwekiwa bosio gosabakagwekira na bosio bwe bunge ya Senate eriyo kwegerera kubatikana na mumocho ayo amubwateranitie akoerera aba MCA kurase bunge ye county yo ku mwaka isko asebikaro byo bye bunge ya Senate nigensemelie kumwegerera Mwangaza yanyarakoba geko mochia ebunge county ya Meru anena ba MCA hasokore tauborori bulimo na boigo kwenekia ngani go mugabano yenere ko baga kogendererie mirimo yaye yo bokoreri bwa magendro ime county eyo ya Meru unagutomanya omuliki oito Vincent Onyancha. All they are hoping is that they will bring the governor so many times here. Nase ebunge ya Senate asentunde ya gatatu omugavana bwe county ya Meru Kawira Mwangaza aikiroboswe bunge yukunyara gosomerwa mamocho amubwatiraniti maigaja bemsie kurwa ase bunge yo ya Meru konyara gwaka chikura komweti anyara wakusiko kurwa asabisi kubwatekana nobokorri bwaye obwo bemsie abo bataritabirana that they will keep on repeating one thing and we all believe that indeed there might be some truth in it. Gati ya mamocha mubwatiraniti omugavana bwe county ya Meru Kawira Mwangaza ngamono botumekyo bebwabi okomokana gosoabisi omuliki bwe county ya Meru utachora abanyakero bw'ekibodi asensemeyo anemono asensemeria yebango gati ya yanda mubwatiraniti ngamo na gotachora gati yabaraye anemono asechinsemo chinyinge mamincha nelichiko. 1. Illegally revoking the appointment of CPA Virginia Kawera Miriti as Secretary/CEO of the Meru County Public Service Board. 2. Failing to appoint the chairpersons of the Meru County Revenue Board, Meru Microfinance Corporation, Meru Youth Service Board, and Meru County Investment and Development Corporation Board as required by law, thus failing to operationalize the said boards, and or illegally appointing the said chairpersons without vetting and approval by the county assembly. Boigo nigo bakomochomo governor Kawira Mwangaza asogotabeka teneni emeroberia serikali ya county ya Meru na kubeka amangana teneni arengete obokorri na boigo na magendro kati ya yane ngamo noko mwaka isiko mo county secretary ase county yo na boigo kubaka isiko kati ya basiyo ase county ya Meru. 3. Refusing to implement the recommendations and or resolutions of the county assembly requiring the governor to A. Dismiss the county secretary, Dr. Kiambi Aderu Ndambura, and the chief of staff, Mr. Harrison Gatobu Nchamba Mbidhi. 4. Illegally dismissing Dr. Ntoiti, CEO of County Revenue Board, Paul Mwaki, CEO of Liquor Board, Kenneth Kimathi Mbae, Managing Director of Meru Microfinance Corporation, and Joseph Kithure Mberia, CEO MEWAS. Nigo chinga kechibona abaigerriba ya Kawira Mwangaza
wajiborie bunge ya senate kone kibunango tegerere na okonacha kwabo asenchere bwendete batari koengera nsemende yonsi. Accountability, honorable members, is a measure of leadership. Accountability is the ability of an individual to be held to account for our actions. It's not a call for interrogating the weakness of an individual, but the ability of that individual to execute her constitutional mandates. Echinga kiechibati karagote yabuna county assembly ya Meru niko barokane ko buchubongenri obongo cha senate libanyale ko mwaka isiko mu governor we county ya Meru Kawira Mwangaza. The county assembly has created a lie, told the lie, repeated the lie so many times that it started sounding like the truth. They actually went ahead and believed that lie. And they want everyone else in this room and the entire country to believe in this lie. And when we look at them in the eye and tell them it's a lie, they get bitter. They get mad. They accuse senators of being bribed. They accuse the governor because they want us to believe a lie, because they have themselves created a lie and believed in a lie. Ankiobo ige bunge negenre kotegerengane yu as a senator erikonyara konyorobo site kuruchinse mochionsi ekigatigarete bono ne senatera chigo etia gose Kawira Mwangaza ngotigarara obisi gose nigago chigwa kwa isiko. Ko reporter ya Ndizi TV reterana nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Kemono muliki oito Vincent Onyancha litukolia Everlyne nensemo elie kwegerera ubutene ndibono bwe county ya Naba MCA abachiko bakoerera bene ama mocha iyo na kwebeka tene na busio bwa senate togosika motwe nigo mugabana bwe county ya Wasingishu Jonathan B tukolera nyara kobaga koralia bene uwetigia emeremo kwa omokonyi bwo gavana John Bararot asikalia tebire niganyale ko bakwenyorera emeremo hanene ase chinse kya Michael Bararot ni gaberega kwenyorera emeremo buna omoteneneri bwensemo yoberere n'ubutumiki bwekerera ase chinse chesko asebi ateba buna Bararot ni garabega ukora emeremo uno mokonyi bwo gavana goika tariki chomwero chomotienyo yega o gatano na gatatu ni gabaga kumwakira mbiamono asobokorero byana bego kubwatrana uko babere bakubwatrana na kwene kyabona nachiko chora omokonyi bwo gavana na goteba buna nigo arachiwikirania obukoreri buronke chinga kyarabisi buno gavana we county ya Wasingishu. Today we announce the exit of our deputy governor engineer John Bararot, who has a secured position as a chief executive officer of an international organization in ICT sector. His last day of work will be on August 31st, 2024. While it was our wish to continue working and tapping into Engineer Bararot's wealth of knowledge and experience, his decision to pursue interests outside political environment and public service deserves all the respect and appreciation. We sincerely wish to thank Engineer Bararot for his sterling performance, dedication, and commitment over the past 2 years. His contributions have been without doubt been immeasurable in advancing development and prosperity of our county. With the position falling vacant from September 1st, 2024, I will nominate a replacement within, actually, as soon as we are done. It will not take long. The new deputy governor nominee will be transmitted to the county assembly for vetting and approval for appointment. I wish to assure the people of Wasingishu that the county government of Wasingishu remains on track in achieving the development agenda that I promised the people when you were elected. What has just happened is the deputy governor is a friend, and you know I picked him as a nominee to become my deputy governor, and we picked deputy governor from the private sector, and he had a career that he had developed for many years. His pursuit and his goal and his dream is to work in the digital space, and he wants to build this, and on this God has opened the door for him. So those people and the naysayers who are bringing
Asensema ya nigo barro tibiganyare kobaga ko kiraribaga riabena nyara kobaga koegwa no mugavana elio kwenekia buna banyare kobaga kubwaterana ase chinsemo chia magendro chia sabamenyi be county ya Uasin Gishu. Nigabaga boigo ga kwerera igoro yekerenga kyaye kigo cha kubwat ko bokoreria asenseme yo bwerana na mutana nigo ekerachi komokonya aso kwegendereria ero monyene kubwatkana no bumanyi bwabwate na boigo gokonya ase ogosira ense ya Kenya kwegendereria niga kambye mono ocha mugavana na boigo abamenyi be county ya Uasin Gishu asobwagare na boigo abakora imirimo bonsi na koteba buna mbagendere gusirana asesemo ya magendro. And I want to take the first opportunity to thank Dr. Jonathan B. for having given me this opportunity to work with him to serve the people of Uasin Gishu. Thank you for the people of Uasin Gishu for electing governor and me as the deputy in the last general election. We have had more successes in the last 2 years than the challenges. And I go with my head very high because I've weighed between the current responsibility that I have together with the ongoing international digital transformation. There is a digital transformation going on globally. When we are here, we've worked very well with Jonathan B. I'm going because of an opportunity that has arisen, which is time-bound. It is not something that you will say, delay that transformation. Nobody can delay it. I've worked very well with His Excellency the Governor. The people that I will miss most are all the employees of the county, because we have professional employees who actually largely understand in their roles what needs to be done. And I really treasure that period that we've worked together. We've succeeded. Valino maitekera umo deputy governor agwetigie mirimo igo ande kwarangu bwa matobu na borupia ningana nkagete ere ya maskania manene kigima asobwa mate no bokoreri obuya bwa county ase sector yo basombe nigo abanyene chigari cyo basombi bwa matatu banyara kwa bagwesokera kwemurungania anena machikama kongoye nyarere kwa bagakobekwa hamone chikamba ni insurance asikali batebire nigo kira chikoba chikubale maria obasombi bwabo bwakirarituko ukona chingo kiecho nigo baruro kuboria ochiase serikali ko ayana amakongwa yabo asiba goserere kwimukia egetamukiro getarieki ya onengane yote gochia kurigererwa asubwango. The ARI, the regulator of insurance company, have given notice to the cancellation or the taking over the insurance of Invesco without giving notice. So as readers of the transport business, we kindly request the government to be giving notice to the insurance company, to the policy holder before they cancel, a notice at least of 1 month. Wewe umeweka bima hapo, kesho yake unaambiwa hakuna bima inafanya. Na iwapo serikali pia kama inataka kufuga hizo, waturudishie hizo pesa tumelipa, tujipage kwingine. Na hata huko tunajipaga, hatujui ni wapi sababu zote ziko na shida. NTSA, if a vehicle causes an accident, one vehicle, they might end up suspending the whole fleet. So we also call upon the government, and also we shall take part in change of the law of the insurance company to align with our transport industry. Vizuri serikali ijue ya kwamba kama industry ya matatu tumeisaidia kucreate kazi mingi sana kwa vijana. Iwapo serikali haitafanya kitu leo na kesho, siku ya Jumanne Togoska motwe nigo ebyombe byechi kanisa ao anene bikora wamona basubati banyare ko bagwesokia na kwemurunganeria hase banyare ko bakoye moche serikali kubwatikana nomubaro omoke bwa wazira basubati banyara ko bagochorwa somurobelio ukubachora abawaziri Eyemo robelio nyara ko bakora wamona murayibense Dr. William Ruto kokona ime yalimure county ya Kiambu niga basubati abo anenense yekyombe kia NCCK babere bakumugania umurayibense kubukoene kia nango ikirania richiko lya to that gender rule ase okona na amabagare ngaine asobokorere we serikali ningo bigo bamwigerere kumugavana we county ya Meru Kawira Mwangaza. We are therefore extremely disappointed by His Excellency, our President, Dr. William Samoei Ruto, nominated only 5 women as cabinet secretaries. Compliance with the Constitution
requires that there should be a minimum of 10 female cabinet secretaries. The state of affairs cannot continue if the women of Kenya are to be women of worth and wealth. The women of Kenya are strong and hardworking, and all what they require is supporting context so that they play their effective role in governance and decision-making processes. I actually say that Kawira Mwangaza is a woman of worth and wealth. But as women, we are praying that she retains her position. Not because she is a woman, but because she is a human. Timono sana kiombekio kia basibati whatever ise lilia bulia NCCK. Everlyne. Waziri marenga basibati wachorete ase wiza. Maite nabake. Oiro mu barumi yakegima oise kuligere labda ni serikali Kenya liko bachigweta. Lakini nende bakurwanira richigeria to that gender role iberi gwikira na korenga na barabo abanaba ke bachoretwe mbagwenda comment bake nyore serikali ya Kenya kwanza analiria ariko wage kurigiji chikura isio muraibense William Ruto na nyataka bagutore bikaro na gati yabo abaraiba basubati na basubati banyine akabatenga sintunde ntanga nikigima serikali ya chikoba igoso abisi nigera chikoba igwikira ni richigerio ya tuta gender role tumanyatie nga yaikeranire hose nechikoba gego ikiranya chinga ki sultan arasomotimoko wancho murigeria ekeminano gya English Premier League nigo kenyara koba gego chakabene litkolia Mose kurende ase litkolia garo nigo biminano byanyarta koba bikoene kigwa agati ya timu ya Chelsea banyarta koba komerana amona timu ya Man City ase egetikelia ya Stamford Bridge nyora timu ase Everlyne Osero aro mutiotereria omokonkegema ya Chelsea nyarta koba ikorwa chigolibere asirige nari esagera Everlyne Man City yayikorete Chelsea the Blues lakini rende ndrugo kumoya bagateba ambiembo kibya ata utambe inune igomorenge tegeko kurende ni mwanzo tu asebo igo chigugati chigosole chijana toka chigwikira ni walitkoligoro timu ya Arsenal na Wolves niko chenya toka chikomera na sigetikia Emirates ase Arsenal yenyalite kobage ko yikora timu ya Wolves chigolibere aselige na liesagero na boigo Aston Villa na West Ham fanyalite koba West Ham asenyalite kobe ko yikora timu ya Aston Villa egole Eyemo ase timu ya Aston Villa boyenyalite kobe ko yikora chigolibere ase egeti kelia ke London Amisi na manyai no mutioterio timu kiore ande tinanya okora ko begete jezi timanyeti jezi mboneke minano gya chiroma yatabanga batebanga gotegetora rakwansa umutinyo yo mebireiga yebimina nebyo abande tomaye konyara kabatogochora boranyora na into window transfer ya achinga kiba gosori bare ko baba kunganya korwa timu yende uchasende ngomanyete nabwo labda batiotereria banyara ko bari recruited kora timu yende uchasende mwanje muri asense meyo yechigosori nigo chigosori cheskuru cheskondari korwa sorogongorwa East Africa atigendrete koenekiwa asense meria ya mbale imeyense ya Buganda icho cyaswa alitkoria kabere nigo timu cha Kenya cyaba chikogosoria ase timu yenko yo yaba muraya Highway Kenyan Champions ayabage wikorwa ne timu ya Uganda St Mary's kitende chigori bere asirige na Liesagero achinga kie timu ya Musingu Boys baba gosoka makari yegori yechigori ibere ne timu ya Amus College ime ya Buganda boiga sensemo ya timu ya Baiseke ya volleyball nige timu ya Kwandanze Girls yabage kubwa chiseti sato asebosa ekero ya gosorene timu ya St Alois ikorwa se ense ya Buganda ina mwana agenda tukwenekwa ase chigosori echo cheskuru jet secondary imeyense ya Buganda timu ya Kenya tubaganitia maya timu maya tirigo chimugetie ibandera yense ya Kenya inyore chinga gichiria banyara ko bakosoria sorongoro Gusii twale support timu Kenyanza wanasobwamo nigo twese pitole abatyotereria ba timu cyose cya Kenya kigenda toka bachikurukiye bandera yense ya Kenya inyora se gosore ibo igenko yo yabaiseke Butere Girls kurwa Kenya yabage kosore na Amus College kurwa Uganda ase Butere Girls yabage kwenyorera ububwiwe chigori bere St Joseph
kurwa Kenya na boigo Nyakachi Girls kurwa Kenya chaba chigoro mwaka rio gotabekana egoi. Asante sana Butere Girls, congratulations, thumbs up. Tuna kusembelia nga banyara kwa baba kwa na kyubugwi banyara kwa baba kusokia sesemende yele butimanyeti after East Africa usenga ibago cha kugenda gochi kulenda sebona maisosi picnic aligeretie ebi minano ebyo bigenderete asense ya Buganda. Mwancho muri bano wekeraga igano togokorera Emanyie Jumatato Ensa Eyemo senchira ire yo wekeranu achinga kibono togenderete ko bakerambu ya bali bonsi mugenderete gotobwatia kurwa se chinsinyo baliana ni mugenderete gotobwatia kurwa se chinsemo chie metandao nigo totali kobeba ase okobakera ngambi ya mono. Asante sana boigo abaligereri baito nabo igabariki baito bamwana maya bagendete ko bakwaneka tonyera ko batoko babwatera na gusikubatera na barabo asobwa motonyera ko batoko koletera ngagendete ko bagwateka kuro chingongo Amisi somega tieji ujumbe gega bali baende tutwatia sensemo ya Facebook ntubwate psiba mongare kurwa chinsemo chanya kwa na otano areme dolin kemunto kurwa kebirigo na endete utorigereria Ruth Nyabuto kurwa Saudi Arabia agoteba nare tundi mibuna butambe Jared Bugagika kurwa Gashie Kiambu massive well represented agoteba oyakuro kwa Bota Haron kurwa Nakuru Kiptembo agoteba buna Noire ime na boigo Albert makia agoteba na endete utorigereria kurwa chinsemo cha busongo. Nyora amaya na bigemero video yonsi imeya Ndizi TV na kuboko yebuate gwetera se mitandao ito ya Ndizi TV News Digital yengwetera sense media Facebook. Sense ya YouTube tanyara gwetera Ndizi TV News na baga se website yetu chinsemeronke vile nanya gwetera www.ndizitv.net. Lydiah Mose sense ya kabiri studio nyara kwa kwenekia una nena gochere gwetera somo no bimanyererio elia ngoro kwa Josephat Amisi. Retrene Everlyne Osero sara mumanyero ne kiachibicha niryo gicha wekera senchira bene tumera ne chikoraga chinsa isatu.